Nwngjaknai twi kahamni sanmungo tangsalo Chandipurni Kalisachon cha bagan amchaio lahar kasulaikha amchaini lukurok. Phiyaba patimung thaio kebo khoroksabo thangwi sogwi liyani koktwma. Talsa romwi Kalisachon cha bagan amchaio kwrwi nwngjaknai twi kaham. Aboni bagwi amchai gwnangwi nukjakha nwngjaknai twi kahamni biyal. Borokni jwngjalno twiwi ponchayatni ojamarokno samani yagulo salnwi chini bisingono borokni amchaio nwngjaknai twi kaham rohornai hinwi kok rimani yagulo bo mungsa saktharmung naharliya ponchayatni ojamarok. Aboni bagwi paithago tei mungsa lama nuhurjakya wngwi nwngjaknai twi kahamni sanmungo tangsalo Chandipurni Kalisachon cha bagan amchaio lahar kasulaikha amchaini lukurok. 4 নম্বর ওয়ার্ড আজকে জল লাগবে। আমরা কয়দিন থেকে জল, কয়দিন থেকে না, পুরা 1 বছর হয়ে গেছে। আমরা 20 দিনের ইয়ে দিছে, তো এরপরেও আইছে না। এখন আমরা তো লাগবেই। জল, বিদ্যুৎ আছে নি? কারেন্ট আছে নি? কারেন্ট আছে, বাকি সাপ্লাই নাই। সাপ্লাই নাই। তোমরা এই বিষয়টা পঞ্চায়েতরে জানাইছিলায় নি? ও, আমরা কয়বার জানাইছি, একবার না তো কয়বার। মেম্বাররে জানাইছি। সবরে জানাইছি। জল মিলে না। জল মিলে না। এটা কোন জায়গা? এটা কালী। এটা রাংরুং গাঁওসভা 4 নম্বর ওয়ার্ড। 4 নম্বর। পরে এরকম জল কই না, আমরা বিদ্যুতের বিল দিতে কই। তো আমরা কইলাম, কেনে আপনার সব গ্রামে যখন পান, তে আমরা যখন জল কেনে, আমার এক 4 নম্বর ওয়ার্ডের এক গ্রামে জল পাইতাম না কেনে এটা? এইভাবে কইছি। তারপরে কইলাম, ঠিক আছে। তারপরে ডিএম সাহেব আইছিল ওই দিন। তারপরে কোয়ার মধ্যে লিখিত দিছে, লেখার পরে উনি প্রধানে সই দিছে, লেখার পরে এখন পর্যন্ত জল মিলের না। তারা কইছিল কয়দিনের ভিতরে দিব? আমরা 20 দিনের ভিতরে। কিন্তু 20 দিন পার হয়ে গেছে, জল মিলছে না। আরে 1 বছর। আপনার নামটা কিতা? হ্যাঁ? আপনার নাম? উজির উড়াম। স্থানীয় নি আপনি? আমার এখানে স্থানীয়। আচ্ছা, ঠিক আছে। Phiyaba lahar kasumani koktwma manwibo patimung thaio kebo khoroksabo thangwi sogwi liyani koktwma. Abo bai belaino kha dujak laikha amchaini lukurok. Tei sal bwswkni yagulo ba nwngjaknai twi kahamni biyalni yokno Chandipurni Kalisachon cha bagan amchaini lukurok abo jorano kok sanai. Bureau Report, Chini Khorang.